Mae gan Pennsylvania gysylltiadau cryf â Chymru. Yn y bedwaredd ganrif ar 15, nath fwy o fudwyr Cymreig wedi denu gan waith ymhyllau glo'r ardal fudo i orllewin y dalaeth hon nag yn unman arall yn yr Unol Daliaethau. Cyment with presenoldeb y Cymru yn y ddinas hon, fe sefydlon nhw Gymdeithas Dewi Sant Pittsburgh, ac mae'r gymdeithas honno yn dal i fodoli heddi. Shwmai bawb? Diolch yn fawr! Y dyddiau hyn, Americanwyr o dras Cymreig neu sydd â chysylltiadau â Chymru yw mwyafrif aelodau'r gymdeithas. Ond mae cariad nhw at Gymru a'r Gymraeg mor gryf ag unrhyw Gymru brodorol. Roes i o Pittsburgh. Diolch yn fawr. Diolch. Gath hen dad cu Jessica Sky Davies I eni yng Nghynnwyl Elfed, Sir Gar. I ail-gysylltu a'i gwreiddiau hi, nath I ddechrau mynychu gwersi Cymraeg drwy'r gymdeithas nôl yn 2015. Wi'n garu'r gymdeithas Dewi Sant Pittsburgh achos pobl caredig, pobl enthusiastic amdano Cymru a Cymraeg. I speak Welsh to my cat all the time, and she understands amser gwely. A na, chi ddim yn gweld pethau. Mae ganddyn nhw fari lwyd I hunain hefyd. Da iawn. Da iawn, da iawn. Ond yma yn Pittsburgh, fydd pob un fan hyn yn bwrw pleidlais yr wythnos nesaf. Ac I Jessica, dim ond un dewis sydd. Wi'n hoffi Kamala, wi'n mynd I pleidleisio am Kamala. Dwi ti ddim yn hoffi Donald Trump o gwbl? Na, dim o gwbl. We lived through that once. Okay. Beth yw'r pethau pwysig I ti yn yr etholiad yma? Gun violence, we've got to get a handle on that. Mae'n anodd iawn, ti'n clywed yn arwyddion bob dydd, rhywun yn saethu, rhywun yn marw achos y guns. Dwi'n angen reoli gynnau yn yr Unol Daliaethau. Mae'n gyfreithiol ym mhob un o'r 50 talaith I gario gwn llaw cudd yn gyhoeddus. Rhywbeth mae Kamala Harris a Donald Trump wedi addo gwarchod. Ond gydag 13,000 o bobl wedi lladd drwy saethu'n barod eleni. Mae yna bwysau ar yr arlywydd nesaf I reoli'r sefyllfa. Mae gen I ffydd i'r Kamala y trio sort o problem gennau mwy na Trump. Mae hawliau pobl LGBTQ+ yn bwysig I rai sy yma heno. Yn enwedig o ystyried bod Donald Trump wedi addo gwahardd triniaethau newid rhyw. Mae'r cyn-arlywydd hefyd wedi dweud y bydde fe'n sicrhau mae rhyweddau gwryw a benyw yn unig fydde'n cael eu cydnabod gan y Llywodraeth. Rwy'n anesmwydd iawn. Anesmwyth iawn. Anesmwydd iawn. You're very uncomfortable with the idea of a Trump presidency. Very uncomfortable. This man is just so full of hatred for everything I am, basically. He is hateful of the queer community. He's hateful of people who want to make a change in the world. What about Kamala Harris? What do you make of Kamala Harris as a candidate? I think that for me, she's a candidate of hope. She respects the law. Diolch yn fawr iawn, a iechyd da! Iechyd da!